Kembali katanya. Kok tadi gampang ya, sekarang kok jadi susah sih. Masih ada satu lagi nih yang ini. Tolong jangan mengeluarkan suara yang aneh-aneh di sini. Harusnya aku fokus. Aku kaget. Aku kaget, maaf nih, aku diem aja lah. Kaget soalnya nggak lihat posisiku. Nggak bisa lihat. Oke, calm Zeta. Only calm Zeta. Kamu kalau kayak gitu, kamu tau gak sih? Aku jadi keinget lagi yang di Raf itu, yang POV ku terus tidak ada yang flashback. Oke, santai, calm. Udahlah, mancing aja lah, udahlah. Udahlah, gak tau lah. Gak apa-apa guys, I'm fine. It's okay guys, it's okay. Ayo, let's go. Siapa? Ya, let's go, ayo. You can do this. Ya.